Tsis muaj. No ces kuv tus me tub rov qab tuaj mus pub nyuj na. Mab tsi os? Mab tsi? Pub nyuj. Hnab nplej mas ntag yees os cov phooj ywg. Tag kis no ces thaum tag kis sawv ntxov na. Ntsia peb cov hnab nplej txhawv zaws no. Twb txhawv tsis tau txhij na. Txhawv txhij thiab mas ntshe xyov yuav cas zoo saib lauj. Wb rov qab tuaj mus ua teb, peb cov txhawv yam no thiab. Ib yam, tej re no ces nws twb yuav pib siav na, twb rau txhuv tas na. Twb rau txhuv tas ces nws thiaj liab liab no na yom. Ua yog nplej mas zoo nkauj kawg. Yog li nws tuag nws os. Cov zoo yog tseem ntsuab ntsuab no los tsis tau, tom tus daj daj mas, mas coj mus zom mas thiaj muaj txhuv. Cov no ces koj muab coj ziab qhuav ces nws tsis tau ua lub txhuv khov khov ces nws muab ziab ces nws ua ib ya ib ya, zom tau ces nws ntsoog ntsoog li. Nplej mas zoo nkauj kawg na, tej no ces hnab mas liab vog no na. Zoo nkauj tshaj li na. Cov tom no yom, tab sis mas cua ntsis nws thaum tag kis sawv ntxov ces zoo nkaus li tsaus tsaus no ces nyuam qhuav 7 moos thaum tag kis na. Nplej zoo nkauj tiag, hnab nplej mas ntag yees. Peb yuav tau hlais. Sim no ces ntawm peb no ces yuav tau hlais nplej li os. Tej re no mas zoo nkauj tshaj plaws nplaum txaij txaij zoo nkauj. Ua yus zoo npaum no xwb mog. Ua twb ntsuab xiab no cas na, cov hnab nplej kiag. Yog tseem txhawv tas thiab mas ntshe yam pom hnab nplej zoo nkauj. Yog no mas twb txhawv tsis tau txhij no, kuv txhawv ib nrab no. Txhawv ib nrab tab sis mas zoo nkauj kawg li, hnab nplej mas ntag yees cov phooj ywg. Zoo nkauj tiag tiag, tag nrho daim no puav leej yog cov nplej caug no huv si xwb na. Nplej caug ces ua ua plab zoo no no, zoo nkauj tiag tiag. Tus ko mas nws nyuam qhuav pes, nws tseem yuav txhawv, nws tseem ua plab nruj. Lub ko ces yog nplej lub plab no na. Tiag mog. Mas txawm siab no tuaj ces nws ziab ziab cov paj no tag ces ntuj los nag rau cov paj ces cov paj no mus ua txhuv ces nws mam li tiag. Tsis muaj dej nws cas khov. No, no, no ces mus de. Tus me tub tseem noj txiv cub thoj thiab no, ces mus de txiv cub thoj noj thiab na. Saib puas lwj mas cov daj daj ko ces nws lwj aib. Lub sab tod lwj los. Noj tiag. Cov phooj ywg, muaj kab mob ces me nyuam tsis laib mus kawm ntawv li na. Ib tug mus kawm ntawv ces xyov yuav ua cas nco thiab lauj. Nyob ces ua yus luag mus ua teb, mus Mus kawm ntawv ces ntshe tseem nyam ces mam los xwb na. Kawm deb deb thiab ces yeej mus ib tseem nyam ib tseem nyam ces mam li los na. Tsaib no ces thwv xaus xwb ces los na, xyoo no mas txog hnub thwv npais mas mam los mas los nyob pw ib hmo mas nyob ib tav su xwb rov qab lawm lawm thiab na. Qab zib thiab yom. Qab zib thiab. Ua nplaum koj nqa hnab tsaj koj nqa qhov koj qhov me me aiv no na. Koj qhov ntawd koj puas zoo kwv a? Twg? Tsob pem yog liab plav. Hais nyob zoo os, nyob zoo os, kuv niam wb tuaj mus teb os no mog. Hais has, yuav tau mus tsi na. Tsob ntawd, pob kws es me nyuam zaws. Peb teb chaws no ces pob kws muaj pob kawg. Pob kws mas muaj pob es me nyuam zaws zaws li no. Yuav pib siav thiab na cov pob kws no na. Nyuam qhuav pib tuag ntxhuav zaws zaws. Xyoo no peb twb tsis ua pob kws, peb tsis muaj pob kws ntais. Cov phooj ywg sawv daws na, wb niam tub los thaij no rau nej saib os, peb mam li sib ntsib dua na.